بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай хӀара мехала жайна доьшуш хьадогӀуш дара, хӀокху жайнин цӀе عشر ركائز في تربية الأبناء. Бераш бакъахьа кхиоран, оьзда кхиоран, гӀиллакхе кхиоран 10 бух аьлла хӀокху жайнин цӀе. ХӀара жайна яздинарг вайн массарна а вевзаш, гӀараваьлла Ӏелам стаг ву Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдулмухьсин ал-Бадр. ХӀокху жайни чохь юьйцуш 10 бакъе ю, 10 бух бу бераш кхиоран. Царех الركيزة الثالثة, кхоалгӀа бух боьшур бу вай. Ракиза боху, бух боху ду, гӀортор боху ду. ХӀара кхоалгӀа гӀортор ю, кхоалгӀа бух бу хӀара. КхоалгӀа бух كثرة الدعاء, доӀанаш дукха дар ду. فالدعاء للأبناء. Доьзална доӀа дар, берашна доӀа дар, يعتبر من أهم الركائز. Уггаре а коьрта бух лоруш бу, في صلاحهم. И бераш дуй, уьш дика хила а, واستقامتهم, уьш нийса новкъа нисдала а. Вуьшта аьлча, берашна доӀанаш дар дуй, иза уггаре а коьрта бух бу, في صلاحهم, царех дика нах хила а, واستقامتهم, уьш нийса новкъа нисбала а. وهذا الدعاء يكون قبل مجيئهم. Иза берашна деш долу и доӀа, уьш дуьнен чу бовлале хьалха а деш ду, وبعده, уьш дуьнен чу бовлучул тӀаьхьа а деш ду. Берашна деш долу доӀанаш, уьш дуьнен чу бовлуш хилла Ӏаш дац, дуьнен чу бовлале, дуьнен чу бовлучул тӀаьхьа а деш ду и доӀа. فيدعو الوالدان أن يرزقهم الله تبارك وتعالى الذرية الصالحة. Цундела да-нана АллахӀе шаьшшина диканиг тӀаьхье ялар доьхуш доӀанаш деш хила дезаш ду. فيدعو الوالدان, цундела да-нана доӀанаш деш хила дезаш ду, أن يرزقهم الله تبارك وتعالى الذرية الصالحة. Сийлахь, везий, беркате волчу АллахӀе шаьшшина бакъахьа йолу тӀаьхье, дика хила долу бераш дац, уьш далар доьхуш. ويدعوان أيضا للأولاد. Иштта оцу берашна доӀанаш деш хила дезаш ду и шиъ, بعد أن يرزقهم الله تبارك وتعالى بهم. АллахӀа и бераш шаьшшина деллачул тӀаьхьа. بالهداية, уьш нисдар доьхуш, والصلاح, царех дика нах бар доьхуш, والاستقامة, царех нийса новкъа тӀехь нах хилийтар доьхуш, والثبات على الديانة, уьш бусалба дин тӀехь латтор, бусалба дин тӀехь чӀагӀбар доьхуш а. أسوة بالأنبياء. Дас-нанас дан дезаш ду и доӀанаш пайхамаршкара масал эцна. ХӀунда аьлча пайхамарша ма дина и доӀанаш, عليهم السلام, АллахӀера маршо хуьлийла царна. ТӀаьхьакхиирий вай? Бераш дуьнен чу довлале хьалха дуьйна а, АллахӀе доӀанаш деш хила дезаш ду да-нана, шаьшшина бакъахьа йолу, оьзда йолу, гӀиллакхе йолу, Делах кхоьруш йолу тӀаьхье и ялар доьхуш доӀанаш деш хила дезаш ду цаьрша. Дала шаьшшина и доьзал беллачул тӀаьхьа тӀаккха а доӀа деш хила дезаш ду цаьрша, и шаьшшина белла болу доьзал бакъахьа кхиийтар доьхуш, нийса кхиийтар доьхуш, ийманехь кхиийтар доьхуш, дин тӀехь уьш чӀагӀбар доьхуш. ХӀунда аьлча Дала, سبحانه وتعالى, бахкийтина болу пайхамарша дина доӀанаш ду уьш. فإن الله عز وجل أخبرنا عن خليله إبراهيم عليه السلام أنه قال. Сийлахь везачу АллахӀа вайна довзийтина шен доттагӀа волчу ИбрахӀима аьлларг. ИбрахӀима хӀун аьлла? Доьзал боьхуш. Сийлахь везачу АллахӀе доьзал боьхуш. رب, аьлла цо, сан Дела, هب لي من الصالحين, дикачарех тӀаьхье лохьа суна, дикачарех доьзал лохьа суна, бакъахьачарех доьзал лохьа шена, аьлла цо. وقال إبراهيم عليه السلام أيضا. Иштта ИбрахӀима юха а аьлла: رب اجعلني مقيم الصلاة. Я сан Дела, сан Дела, ламаз дечарах ве ахь со. ومن ذريتي. Иштта тӀаьхье хилийта ахь со ламаз деш, аьлла. Со а хилийта ахь ламаз дечарах, иштта сан тӀаьхье хилийта ахь ламаз дечарах, аьлла. Дуьххьале вай хӀинццехь деш хилла долчу аятехь шена бакъахьа йолу тӀаьхье йоьхуш вара-кх и тӀаьхьало. رب هب لي من الصالحين, дикачарех тӀаьхье ло ахь шена, бахара цо. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. Сан Дела, ламаз дечарах ве ахь со, ахь суна елла йолу тӀаьхье а. وقال زكريا عليه السلام, Закария вуй, цо аьлла-кх: رب, хӀай сан Дела, هب لي من لدنك ذرية طيبة, дика тӀаьхье лохьа суна хьайна гергара. إنك سميع الدعاء, баккъала а хьо доӀа хезаш верг вара-кх. ومن دعاء عباد الرحمن الذين امتدحهم رب العالمين قولهم. Къинхетаме волчу АллахӀан лайша дина доӀа ду, Ӏаламийн Дела волчу АллахӀа и бахьанехь уьш хаста а бина. Ер ду-кх иза. ربنا, олу цара, тхан Дела, هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Тхан зударех а, тхан тӀаьхьенех а тхо даккхийде дерш ло ахь тхуна. Тхо шайх даккхийден дерш ло ахь тхуна. Тхан зударшха а, тхан тӀаьхьалонашха а. واجعلنا للمتقين إماما. Делах кхийринчарна масал де ахь тхох, имамаш де ахь тхох Делах кхийринчарна. Фуркъан сурат чохь. Яъни, сийлахь везачу АллахӀа цара деш хилла долу и хаза доӀа бахьанехь уьш хастош хьахийна ду вайга, уьш хастош. Цара муха дина АллахӀе доӀа? Беккъа шайна доьзал ло ахь аьлла Ӏад ца Ӏийна уьш. Делах кхоьручарна масал де ахь тхох аьлла. Доьзал ло ахь тхуна, зударий ло ахь тхуна, тхо царах даккхийден долу. Делах кхийринчарна масал де ахь тхуна. Делах кхийринчарна масал уьш хуьлуш хила Делах кхийринарш бохург ду-кх, Делах кхийринчех де ахь тхуна. Иштта и Делах кхоьруш болчарна масал де ахь тхуна. ومن نعمة الله وكرمه. АллахӀан диканах а, АллахӀан комаьршонах ду хьуна, أن جعل دعوة الوالد لأولاده مستجابة. Дас шен берашна а, доьзална а дина долчу доӀанна АллахӀа жоп луш хилар. لا ترد, и доӀа Дала жоп ца луш дуьтуш дац. Дас шен доьзална деш долу доӀа дуй, иза Дала юха ца тухуш жоп луш ду. Къобалдеш доӀа ду иза. Иза АллахӀа вайна делла дика ду. АллахӀа вайх йина комаьршо, цо вай бина къинхетам бу иза. كما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال. Бух цӀеначу АллахӀан элчанера хьадеанчу хьадисехь цо ма-аллара: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Кхоъ доӀа ду шуна, Дала царна цхьа а шеко йоцуш жоп луш, юха а ца тухуш жоп луш, къобалдеш. Хьалхарниг муьлхарг ду? دعوة الوالد. Дас шен доьзална деш долу доӀа ду. Шен берашна деш долу доӀа ду. ودعوة المسافر. Некъахь волчу стаго деш долу доӀа ду. Стаг цхьана ваха новкъа ваьлла мусафир ву-кх, некъахь цо дина долу доӀанна жоп луш ду. ودعوة المظلوم. Иштта шена харцо йина, шена цхьа зулам дина, шена цхьа бохам бина волу стаг вуй, цо динчу доӀанна а жоп луш ду. Оцу хьадисо вайна гойту дайш буй, цара чӀогӀа терго ян езаш хилар шайн берашна доӀанаш даре. Сутара хила беза уьш берашна доӀанаш дарна тӀехь, хӀунда аьлча дас доьзалхочун дина долу доӀа Дала жоп луш ду. Иза чӀогӀа беркате кевнаш ду и Дала хьадиллинарш. ومما ينبغي التنبيه عليه في هذا المقام أيضا. ХӀинца вай хӀара дуьйцуш дерг дуьйцучу хӀокху юкъехь вай я само ца йича ца йолчух ду, вай билгалдан дезачух ду, хӀун ду? أنه على الوالدين أن يحذرا, да-нана чӀогӀа лардала дезаш ду, من الدعاء على أولادهما بالشر, шайн берашна а, шайн доьзалшна а вониг доьхуш доӀа дарх. Кхузахь вай билгал ца даьккхича ца долуш, чӀогӀа коьрта хӀума ду. Да-нана чӀогӀа лардала деза шайн доьзална, шайн берашна вониг доьхуш доӀа дарх. لا سيما في حال الغضب. Къаьсттина чӀогӀа лардала деза да-нана шен доьзална вониг доьхуш доӀа дарх, кхайкхам барх, шаьш оьгӀаздахана долчу хенахь. ХӀунда аьлча стаго ша оьгӀазвахана волчу хенахь, зудчо ша оьгӀазъяхана йолчу хенахь, ша ерриг хӀун ду ца хууш, чӀогӀа доьхна хӀума ала мега, гӀо хӀума ала мега, неӀалт деха мега, Дела оьгӀазло хуьлда шуна ала мега, тӀаккха и хӀумаш бахьана долуш берашна бала хир бу, сингаттам хир бу, бохам хир бу, церан доӀан жоп хилахь, кхерам тӀебогӀур бу царна. فلا يتعجلا بالدعاء على أولادهما. Цундела шаьш оьгӀаздахчий, ца дахчий, шаьшшинна берашна дуьхьала вон доӀа дарца сихо еш хила дезаш дац да-нана. فتستجاب دعوتهما, тӀаккха Дала цаьршинна доӀан жоп лур ду, цаьршинна вониг доьхуш доӀа дахь. ثم يندمان بعد ذلك الندامة الشديدة. Цул тӀаьхьа дукха чӀогӀа дохко даьлла, дагахь бала хила хьийзар ду да-нана. ХӀунда аьлча дас-нанас доьзалхочунна дина долу доӀан жоп луш ду. Вери чӀогӀа лардала деза да-нана шайн берашна вониг дехарх. ХӀунда аьлча дас динчу доӀан, нанас дина доӀан жоп луш ду. Цаьршинга вониг дехаш Дала цаьршинна жоп делча, и вон мича догӀуш ду? Цаьршинна берашка а догӀу, цаьршинна хӀусаме а догӀу, цаьршинна чу а догӀуш ду иза. فقد حذرنا رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم من ذلك فقال. Вай сийлахь волчу элчано берашна вониг доьхуш доӀанаш дарх чӀогӀа ларло баьхна. ЧӀогӀа сема хила аьлла. Цо боху: لا تدعوا على أنفسكم, шаьш шайна вониг доьхуш доӀа ма делаш. ولا تدعوا على أولادكم, шайн берашна вониг доьхуш доӀанаш ма делаш. ولا تدعوا على أموالكم, шайн бахамаш буй, царна вониг олуш доӀанаш ма делаш. ولا توافقوا من الله ساعة يسأل فيها عطاء. Шайний, шайн берашний, шайн бахамашний вониг доьхуш доӀанаш ма делаш, хӀунда аьлча Дала доӀанна жоп лучу хенахь шу и нисло-кх, فيستجيب لكم, тӀаккха цо шун доӀан жоп лур ду шуна. ТӀаккха шун доӀан жоп лахь, и бохам хьанна тӀе богӀур бу? Шун шайна тӀе богӀур бу и бохам. Шун берашна тӀе богӀур бу, шун бахамна тӀе богӀур бу. Шаьш шайна дакъазло ехна хир ю аша, шаьш шайна бохаме дерг дехна хир ду аша. وقال الله عز وجل, сийлахь веза доллучунна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Ша оьгӀаздахчу адамо вониг доьхуш доӀа до-кх шена, диканиг доьхуш хенахь санна. Кхетий вай? Ша шена диканиг доьхучу хенахь доӀа ма-дарра, адамо ша оьгӀаздахча шена вониг доьхуш доӀа до-кх. Адамийн амал билгал еш ю АллахӀа, цунах вай лардалийта. وكان الإنسان عجولا, баккъала адам сиха ду-кх, сихалуш ду-кх. Хьажал, и аят чекхдолучу хенахь сийлахь везачу АллахӀа муха боху: адам сиха ду-кх, сихалла шайтӀанигара ма йий. Гой хьуна, боху Дала. Ша диканиг доьхучу, шена диканиг ма-деххара вониг доьхуш, шена вониг доьхуш доӀа до-кх аса адамо ша оьгӀаздаханчу хенахь, боху. Цо гойтуш ду вониг доьхуш доӀа дарах ларвала везаш хилар. И вониг доьхуш доӀа дар сихаллин тӀера ду, сихалла шайтӀанегара ю. قال قتادة رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Къатада вуй, цо аьлла. Оцу аятан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, يدعو على ماله. Стаг ша оьгӀазвахча воьдий, шен бахаман неӀалт кхайкхадо, шен даьхнийн неӀалт кхайкхадо, шен уьстагӀаш, шен бежнешна, кхиболу шен бахаман неӀалт кхайкхадо. فيلعن ماله وولده. Шен бахамана, шен доьзална неӀалт кхайкхадо. ولو استجاب الله لأهلكه. АллахӀа цунна жоп лахь, и дерриг хӀума хӀаллакьхир ма ду цунна. Цуьнан доьзал хӀаллакьхир бу, цуьнан бахам хӀаллакьхир бу, цуьнан даьхни хӀаллакьхир ду, дуьнен чохь дакъазло хир ю цунна. Эхартахь жоп дала дезаш ву ша дина долу оцу доӀанах. وقال العلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, гӀараваьллачу Ӏелам стага Ӏабдуррахьман ас-СаӀдис аьлла-кх: وهذا من جهل الإنسان. Адам жехӀил хилар ду иза. وعجلته, адам сихдалар ду иза. Адам жехӀил хилар, адам сихдалар ду. حيث يدعو على نفسه وأولاده وماله بالشر عند الغضب. Ша оьгӀаздаханчу хенахь адамо шена дуьхьала, шена вониг доьхуш, шен берашна вониг доьхуш, шен доьзална вониг доьхуш, шен даьхнина вониг доьхуш доӀа дар. ويبادر بذلك الدعاء, ша оьгӀазвахча, шена, шен доьзална, шен бахаманна вониг доьхуш доӀа дарна тӀехь сихо йо-кх оцу адамо, كما يبادر بالدعاء في الخير, диканиг дехарехь ша сихо ма-ярра. СубхьаналлахӀ. Яъни иза адам дуй, адам, иза жехӀил хилар, адам кхеташ ца хилар, адам бодане хилар, адам сихалуш хиларх ду хьуна, ша оьгӀаздаханчу хенахь, нагахь санна иза шена вониг доьхуш делахь, доӀа деш делахь, и вониг доьхуш, шен доьзална вониг доьхуш, шен бахаман и вониг доьхуш делахь. ХӀокху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.